Hello, my beautiful people. Good evening to a cold evening. It's a good day the Lord has made. And if na the first time wey you dey see this channel, I beg endeavor to like, share, and subscribe. Anyway, I wan go straight to the news without wasting much time. Anyway, I wan ask una one simple question. Where is Nigerian Air? Where the Nigerian Air wey this APC government under Buhari dey tout? Just dey make noise up and down. Anyway, let me give you a brief history of the Nigerian Air. So the Nigerian Air was announced at Farnborough Air Show in 2018. Operations was expected to begin in December 2018, and Ethiopian Airlines would have had a stake in the company with 49% share. In 2017, the Nigerian government announced to invest $5 million in the venture. However, the Minister for State Aviation, Hadi Sirika, insists that the airline will be privately operated. "It is a business and not a social service," he said. "The government will not be involved in running it or deciding who runs it. The investors will have full responsibility for this." According to a tease by Tolu Ogunlesi, a Nigerian government communication officials, the government will not own more than 5% of the airline. So una don hear the stuff now. At the end of the day, where the airline? Now, so I see when they talk this news, you go see some Ozuo people. You know say I dey always talk and say many Nigerians, e be like say, e be like when you wan bet football match. When you wan bet football match, you go look history, go look the history of the two teams. Na so you suppose dey do anytime when Nigerian government tell you say they wan do something. Until they put am for ground, make you no dey celebrate am, because na short-term celebration. Most of the things wey they dey talk na scam and na lie. Just imagine, I believe say na Buhari government borrow money pass for history of Nigeria. Yet we no see any tangible thing. You fit mention one tangible thing wey Buhari do for this government? He build one small, he refurbish airport, MMA. And I even hear say na PP, public-private partnership. This Murtala Mohammed Wing 2. He do that one. That thing na small something. He do small railway from Lagos to Ibadan. He do small railway from whether na Lagos to North, abi na from North to Niger Republic. Niger Second Bridge, they say Jonathan don commission am, abi they don do the PP, public-private partnership. He push am to the end. Tell me wetin he do. You know how much Buhari borrow? Buhari borrow more than $30 billion. And make I give you an estimate of the wastage of this government. Among all these things wey he do, he say even fix electricity, we go thank am well well, because electricity na the bedrock of industrialization. You know say Ethiopia build dam, the biggest dams, either the second biggest dam in the world or the biggest in Africa, for $6 billion. And with that dam, they go still export electricity go other African countries. Why Nigerian government no even borrow money to fix the power infrastructure once and for all? Because without power, there will be no manufacturing. Go and ask all the Innoson and all the manufacturers for Nigeria wetin be their major problem. They go tell you say they dey spend 50% of their revenue for power. And not only to do power, you go also bring in companies wey go do meter. Because I no even see how that thing be rocket science. You understand? So sometimes, I no know. There are many things wey you for do wey go even affect our lives. When you dey build passenger railway, I dey among people wey dey criticize am. I say we no need all this yeye passenger railway. Wetin we need na cargo. Do cargo railway from Lagos to North. Then do cargo railway from Port Harcourt to Aba, Onitsha, Asaba. Cargo, only cargo, no be passenger. You understand wetin I dey talk? We no need passenger railway. The country no get money. How they dey always talk o. So in economics, get wetin they call scale of preference. No be say those ones no dey important, but you go follow scale of preference. In fact, before you even begin say you wan even build railways, your roads, go look all the federal roads for Nigeria. How many of them dey good? How many of them dey world class? Jaga jaga everywhere. Lagos Ibadan, I no even know whether they don finish until today. Some road wey they don dey build since, whether na since they born me. Abi na wetin they call am? Go, these northerners dey even complain say their federal road no good. Abi na southeast, people don complain tire about Aba Port Harcourt road. Abi na for Edo, everywhere your railway, your roads no good, you go dey build railway. You know, see say something dey worry these old people. I dey always talk am say sense, many, I dey always talk am say education wey we dey do for Nigeria, you know, we need to dey, in fact, people need to dey study economics by force, so that they go understand all these things like scale of preference and human wants. Economics go broaden your mind small. You understand? We need to learn am in maybe not the calculation, but the elementary things. You get? So, see the Nigerian Air now, dem don scam everybody. When I dey tell people say APC na scam, people no believe am. And by the way, we no even need this air. Fix South South seaport, decongest Lagos, do some other, in fact, this money sef, no use am, add am to other things, begin build new cities for the six geopolitical zones. Make una no dey waste our money. Just, okay, wetin even pain me pass about this airline pass? When they wan launch am, the logo, no be even Nigerians do am o. Wetin dey hard to do logo? Go waste money, give am one fare, whether na for Dubai abi na where, I don forget. I no dey like cram all those Nigerian mumu thing wey they dey do for that country. Then something wey you go organize competition among Nigeria, say who design best logo, we go give you so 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 money. Boys dey hungry, wey they go design logo. See the yeye logo, na foreign based firm design this mumu logo. They don use am scam Nigerians now, chop money. Who knows whether they even bring out this $5 million money? The money dey evaporate. You dey see am? Na so the country, they go just wake up, dey scam una. No be me. Nobody fit scam me for Nigeria. I no dey feel sympathy for Nigerian politicians. The minister wey dey in charge now, he go don chop money now. Tomorrow now, if one bad thing happen to am now, una go begin pray for am. Una begin sympathize for una. But if person come thief your phone, you go dey swear for am. You no see say something dey work una for head? Eh? Something dey work una for head. No be say I hate, I be insulting person. I be very nice person. I no believe in insult. But you see all these politicians, I know, I read, I dislike them. So if everybody dislike them the way I dislike them, Nigeria for don good. Because if they go occasion, I no go stand up. I dey tell you, you understand? All of them contribute, all these ministers, governors, and all those ones. So when una go just wake, see the Nigerian Air now. During that time, I see APC people just dey online, just dey make noise up and down. You go think say they don even organize. You wan do Nigerian Air, you no plan am. Ah, these people sef. They see people like mumu. You no go plan something finish before you come execute am for public. You wan do na wetin I no even understand. The air na for cargo. Wetin Nigeria need na economic stimulation, things wey go stimulate the economy. Maybe all this air no dey important. And by the way, they wan even do the privatize the air thing. They wan go give am Ethiopian. Why you no give am Air Peace? Abi Air Peace no dey manage Air Peace well? Una wan give am Ethiopian airline. Yeah, or Air Peace no be credible person. You no need to give am a foreign person. You go give am Nigerian person with integrity. Tell us if anything money miss here, you go go jail. I no wan hear say one single money miss for here. Or if you no like Air Peace, look for another person. Eh? See the seaport, the NNPC wey they privatize. We no even dey hear anything about am. This Nigeria na big scam. I dey tell you. Big scam. We just wake up, just scam people like that. You understand? Na so they dey do. Nigerian Air, Nigerian Air. That time we no hear word. Even they even say Nigerian made phone. Buhari show am. Where the Nigerian made phone? Who? Eh? Some, I no know. Sometimes I go dey think say something dey wrong with black man. Sometimes I go dey think say all this school we dey go, e no dey necessary. Wetin we need to dey go even dey learn na integrity and honesty. Eh? We dey set ourselves on a dangerous path. Eh? Money dey Nigeria, people just dey chop am. Some people dey, Obi don talk am say na people wey dey government dey steal the oil. Na Nigerian government officials dey steal the oil. Money wey they for use build schools, build hospitals, build road. Nigeria get money. I go check omo all the countries wey dey produce oil. Eh? Go check all of them wey dey list. You go see say Nigeria and Angola, they no just dey try for their people. Angola get one of the highest inflation. Nigeria na one of the poorest people for the world. They even poor. Many of them no know say they dey poor. You see, many Nigerians no even know say they poor. Poverty come in different form. Poverty even come from the quality of life wey you dey live, the type of houses you dey build, the type of roads wey dey your street, the environment, trees dey there, the type of food you dey eat. You dey eat wetin you want, or you go dey eat wetin you no want. Food, e dey affordable. Eh? Country wey get oil, people go just dey scam people up and down. Tell me how Buhari cut cost. Okay, Buhari finish. Okay, man, instead of this Nigeria Air, they for use the money build hospital for the six geopolitical zone. Gather money, gather money, build $1 billion hospital, world class, with all the equipment. Maybe referral hospital. Why e be say we no dey, is something dey wrong with the black man? I don't know. Something dey wrong with us as a people. Eh? Something dey wrong with us. Everything people want cheat people. I still dey talk am for here. If you put me for government, I no go thief government money. Just pay me my good salary, finish. I go work so hard, especially for something where I get passion. Things like, let's say, agriculture. I go work so hard to make sure say no be just to do agriculture, they convert am to process good. No be everybody be thief, but people wey get integrity for Nigeria, they dey very few. Everybody money na, hey, imagine now if, for example, now they make me commissioner, people go begin call me, and na time for us to chop money be this, so na time for us to shine. Na those things dey make Nigeria dey wowo. Person go dey power, you no go allow am make e rest. You go dey call am, "Hey brother, send me school fees." Okay, me carry money from the government, dey send you school fees. If I enter government, I no dey send help anybody with government money, even if na my family members. I dey tell one person the other day say, if my brother steal money, I go carry am put for jail. He dey say I no go fit. I say, then you never ready to fight corruption now. You never ready. When Mandela divorce him own wife. Mandela divorce him own wife. Then he get one lecturer for Nigeria. He fail him own wife. Na those kind people we suppose dey, he fail him own wife. Him wife no wan read. And na the man dey take am for course. I hear say na pharmacy. He fail the woman. Na those kind people we need. We go just dey promote them. Those people get small discipline. No be say person get discipline mean say e dey perfect o. If you get discipline, still be womanizer. You fit get discipline, say you, sorry, if you get integrity, still be womanizer. If you get integrity, but limited, e no go affect your work condition. If you get integrity, if you be person wey dey drink alcohol, you understand? If you be get integrity, if you like flashy, flashy things, but when it comes to principles, you dey stand firm. Nigeria, many of our papa dem set, and many of the young people, nobody, everybody just na about money, money. Na the extreme poverty dey cause am, because extreme poverty dey destroy the psychology of man. Things wey be basic, basic things for other people for other countries, for Nigeria na extreme something. Just to even drive car, when you go go other countries, more, more girls and boys dey drive car. For Nigeria, before you get car, because the government no create loan system, the government no create jobs for people to fit work, to fit even afford the car for loan system. People don think say all those things na exotic something. House too, people no suppose dey build house. House suppose be, you get money, you go use loan pay for house. At least most of the houses, government suppose dey build houses steady. They go get Vision 2020. They go begin build houses even when people never even begin live. They go dey check their population from there. They go know how many houses they go build. Then they go dey loan am. No be say person go just come begin pay house. To build house dey stressful. So I no know, something dey wrong with us, sha. But this Nigerian Air na just perfect example. They don scam Nigerians again. Eh? Anyway, guys, how una see this Nigerian government and their scams right from when we dey small? 'Cause me na seeing is believing. Una think say this Nigeria go good? Or una think say one day something go come liberate us? Eh? Or whether God go come down in form of human being? Make una let me know una thoughts for the comment section.